49, verse 1 to verse 7. Phulaphulani kum ziqethe, bazani indlebe zizwe zikude. UYehova undibize kwasesizalweni, ulikhankanye kwasezibilini zikama igama lam. Wawenza umlomo wam wanjengerhelele bukhali, wandizimeza esithunzini sesandla sakhe. Wandenza utolo olubaziweyo, wandisithelisa emphongolweni. Wathi kum, ungumkhonzi wam wena, Serayeli, endiyakuhomba ngaye. Ndathi mna, ndifumane ndazixhamla, ndawaphelisa amandla am ngochuku nangento engento. Noko ibango lam likuYehova, nomvuzo wam unoThixo wam. Kaloku ke uthi uYehova, owandibumba kasesizalweni, ukuba ndibe ngumkhonzi kuye wokubuyisela uYakobi kuye, uSirayeli ehlanganiselwe kuye
ndizukile emehlweni kaYehova. uThixo wam waba ngamandla am. Uthi ke, kuyinto elula ukuba ube ngumkhonzi kum wokumisa izizwe zakwaYakobi, ubuyisela abalondolozwa bakaSirayeli. Kananjalo ndiyakukwenza isikhanyiso sentlamba, ukuba ube lusindiso lwam ude uze eziphelweni zehlabathi. Utsho uYehova, umkhululi kaSirayeli, oyingcwele wakhe, komphefumlo udelekileyo, kongamasikizi ezintlangeni, umkhonzi wezilawu, ukuthi ookumkani bayakubona, basuke beme, nabathetheleli babone, baqubude ngenxa kaYehova onyanisekileyo, oyingcwele kaSirayeli, ngokuba ekunyule. Liveni ilizwi lenkosi. Isifundo sesibini kwabasekorinte bokuqala, isahluko sokuqala. Siqale kwisahlukwana sokuqala uya kwesithoba. 1 Corinthians chapter 1-9. uPawulos, umpostile kaYesu Kristu, obizwe ngokuthanda kukaThixo, noSostenes umzalwane, ubhalela ibandla likaThixo elisekorinte, abangcwaliselwe kuKristu uYesu, ababizwe ukuba babe ngcwele, kunye nabo bonke abalinqulayo igama lenkosi yethu uYesu Kristu ezindaweni zonke, ezabo kwanezethu. Uthi makube lubabalo kuni noxolo oluvela kuThixo uBawo wethu nenkosi yethu uYesu Kristu. Ndihlala ndibulela kuye uThixo wam ngani, ngenxa yobabalo lukaThixo owanibabala ngayo nikuKristu uYesu, kuba natyetyiswa kuye ngezinto zonke, ngokuthetha konke nangokwazi konke, njengokuba ubungqina bukaKristu baqiniswa kuni, ngokokude lingasileli nakwesinye isipho enisibabalweyo, nilinde kakhulu ukutyhileka kwenkosi yettu uYesu Kristu, oya kuniqinisa nokuniqinisa ase ekupheleni, ukuze ningabi nakumangaleleka ngemini yenkosi yethu uYesu Kristu. Uthembekile uThixo, enabizelwa nguye ebudlelaneni bonyana wakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Liveni ilizwi lenkosi. Amen.
Mothers Union yale parish kanjani ngachurch. Ngibulise usihlalo nodada amadodana. Amen. Ngibulisa ikwayana. Amen. Ngibulisa usenzo. Magdalena, Abadi, Junior Church, Amagosa, indwendwe ezingabe zikhona phakathi kwethu. Ndibulisa nawo wonke umhlambi kaKristu ngegama elihle lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Ndiyabulela ukuba mfundisi. Bese bengidisqualifyile ngokunge. Bengafuni kakhulu. Ndimele ukwamkela bethunana apha. Ngomuntu olapha ngaleli namhlanje. Kodwa kuqala simele simbulela uThixo sithweleyo. Sisuka ku-2022 unyaka omdala unezinto ngezinto ukuthi sangena kunyaka omtsha simele sibulela uThixo kuba lokakho ngamandla ethu basingene kulo nyaka. Ndamkele betana abantu benengekho bese malwandla abanye konwabene ezihotele abanye bese emakhaya njalo njalo. Ndamkele nendwendwe ezikhoyo. Ndamkele wonke umuntu betinako kule nkonzo yanamhlanje inkonzo ke ye-Epiphany apho ke izazi zayonika uYesu Kristu izipho awuzalwe ezelwe elusana. Masimbulele bethunana uThixo ngale mini yanamhlanje uThixo asithweleyo iword ngathi zabambi kodwa yaphinda yarayithana. Sibule into basibe lapha thina. Ndiyanamkela ke bethunana. Masikhonzeni sonke ngamxhelo omnye. Sithi sonke sidumiseni, sithi sonke xa kufuneka kuthandazwe sithandazeni. Le nkonzo ke inkonzo omthendeleko siyiphathe ke ngozuko olufaneleyo. Ngalo mazwi ndifuna ukubetnana wonke umuntu makaziva amkelekile. Indwendwe ke ezingabe zikhona phakathi kwethu zawuthi ngexesha elifanelekileyo zizazise ekhaya emagoseni ukuze ke zaziswe apha ngaphambili. Ngalo mazwi ke you are all welcome and happy new year to you all. Phulaphulani indaba ezilungileyo zibhaliwe kuYohane ongcwele isahluko sokuqala siqalela kwisahlukwana sama-29. Ngengomso uYohane umbona uYesu esiza kuye athi, nanzo imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Nguye lo ndathi ngaye mna emva kwam kuza indoda esuke yabaphambi kwam ngokuba yayitanci kum. Bendingayazi nam le nto ndeza mna ndibhaptiza ngamanzi kukuze ibonakaliswe kuSirayeli. Wangqina uYohane esithi, ndimbonile umoya esihla njengehobe ephuma ezulwini wahlala phezu kwakhe.
bendingamazi nam owandithumayo ukubhaptiza ngamanzi nguye owathi kum othe wambona umoya esihla ahlale phezu kwakhe nguye lowo ubhaptiza ngomoya oyingcwele. Nam ndibonile ndingqinile ukuba lo nguye unyana kaThixo, ivangeli kaKrestu le.
bethuna ndithi uxolo lwenkosi malube nani. Amen. Nibahle manje. Kuyacaca uba unyaka uyaqala. Uyabona ke xa uqala unyaka nezinto ziba ngathi zintsha. Abantu benze ile nto kuthiwa zii-resolutions. Ufumanisa uba xa uhamba unyaka zingafezekiseki ezi resolutions umntu ebezenzile, umntu uyatyhafa. Kodwa indlela esingena ngayo kulona unyaka ndibona namhlanje asizukutyhafiswa naye bunye ubunzima esiza kubuva. Kodwa ngenxa yoba uThixo sethethile ezwini lakhe, wathi apha ku-Isaiah chapter 49, uThixo waba ngamandla am. Kuzawusuke kuthi xa kungaphumeleli ezi zinto besizicelile kuThixo, uthi noko kunjalo, kodwa uThixo yena utheni? Ungamandla am. Ngaloo mazwi ndiyabulisa lusapho lukaJoni noTshati ongcwele. Kwezi ntsuku ndimane ndisithi Yesu sendivumile ukukhonza wena. Ndicela undiphe ubabalo kuba yeyona nto siyidingayo ukuze sihambe kakuhle le ndlela. Namhlanje ngoba ndimi apha kule ngcwele yakwaJoni noTshati ongcwele, uyangcwatywa umalume ekhaya. Kodwa ngenxa yentoba ndandivumile ukuhamba indlela enyathelwe nguye, ngenxa yentoba ndandivumile ukuhamba indlela bendisithi izolo emngcwabeni kamama uMqwebethu, ndithi noba bendivuka ekuseni intliziyo yam irhalela ukuyongcwaba utata ukhwale ndihleli naye iminyaka emihlanu, kodwa ngenxa yoba ndandithe Yesu sendivumile. So nawe kule ndawo uhleli kuyo, know very well ukuthi xa izinto zingahambanga kakuhle, xa unyaka uqhuba, uthi Nkosi wena ungamandla am. Uyabona ke eyona nto sizowuyenza namhlanje, sizowunikana umkhombandlela necebo lokuhamba unyaka. Futhi ke awungumfundisi ophathiswa ibandla, unexanduva lokuba uye ngontsini, uye kuThixo, uye uthi Nkosi aba bantu. Uyazi uma uzisa into awayeyenza xa efumanisa into bamaSirayeli awahambi kakuhle kwendleleni, okanye zininzi izinto ezibaphazamisayo, wayesuka abashiye athi kubuqala ayowubuza kuThixo uba ndibathini. So umfundisi ogqiniswa ibandla naye unexesha lokuba njengoba engekho nje mhlawumbi 2 weeks phakathi kwabantu, akayange uyokonwaba, kodwa usabheke entabeni uyawubuza uba Nkosi siwuqale kanjani unyaka. Kuba awukwazeki uhamba unyaka kungekho mbono. Kuba sihamba kungekho mbono, ingulo uzakwenza yakhe, nomnye enze yakhe, omnye abe mkhulu kunomnye, omnye abe bhetere kunomnye. Kodwa xa sihamba unyaka sinomxholo nomgomo wonyaka, kuba lula ukuba simane siqhwethana kwathina sithi siphumile emxholweni, therefore masibuyele. Sifumane ezi zifundo. Kodwa ezi zifundo ndithi xa ndizijonga ndiqonda uba tyhini Nkosi yam akukho nto ikunqabelayo nyhani, kuba umxholo uThixo asiphe wona kulo nyaka. Umxholo uThixo asiphe wona kulo nyaka ophaya kwiNdumiso 23. Yenzela into uziyibambe. Naxa ezinye izifundo ze-lectionary wakho uzilibale. Kodwa uthi besimunikiwe nge-15 kaJanuwari umxholo nomphako wokuhamba kulo nyaka. Ithi Ndumiso 23 verse 6, athi inene ndiyakulandelwa kokulungileyo nenceba yonke imihla yobomi bam. Mna into endizawusuka ndiyenze, ndizawuhlala endlwini kaYehova imihla
bam. So le into is not going to consume me. Mxholo wethu wonyaka lo. Ukuba phakathi kwezinto ezininzi sikhona isivuno kwaye sininzi. So umuntu uzawuvuna kwi-area ne-area yakhe. Kodwa ifuna uba ume kwindawo yoba ube ngumvuni. Ndithi xa ndiyijonga le nto ndithi tyhini nezifundo zanamhlanje ziyasinqwenela into yoba le nceba isilandela singabantu ababiziweyo. UThixo uthetha ngobungqina kwakunye nobizo namhlanje kwezi zifundo ezisele zifundiwe kule cawa eyicawa yesibini kunyaka necawa eyicawa yesibini emva kwe-Epifani le thina esithi namhlanje sizovuya kuba inkosi yethu Yesu Kristu yabonakalaliswa kuthi. Uthi kuncwadi kaIsaya chapter 49 namhlanje ndizukile emehlweni kaYehova. Ithetha ukuthini intoba athi lo mbhali ndizukile emehlweni kaYehova? Uthi ndibusile ubuathalala bam kuThixo. Uthi ndibusile ubuthakathaka bam kuThixo. Kodwa eyona nto ndiye ndanqopha ngayo ndenzeka kuhle kuYehova waza yena waba ngamandla am. Because uba sihamba ngawethu amandla ngeke siyigqibe irace. Kodwa ukuba sivumele uYehova abe ngamandla ethu kuthi xa kuphela wethu amandla asuka abe ngamandla kuthi. Ngoku namhlanje size ukuzobonisana ngecebo lokuba xa ubomi kulo nyaka naxa uwile bonanje naxa uwile kule ndlela because zikhona izinto ezisiwisayo endleleni silulahla ukholo kodwa vuswa yinto ethi Yehova wena Thixo ungamandla am. Kuthi okwesibini uthi uYehova undibize kwasesizalweni. Ngoku ngathini manje ukushukuliswa ngumuntu odibene naye ngo-2022? Kodwa wena wabizwa nguYehova kwasesizalweni. Uthi lo mbhali ulikhankanye kwasezibilinini zikama igama lam. Nditsho ndikhumbule into yoba uke wathi uJeremaya ngenye imini, wena Jeremaya kutsho uThixo kuye ungekabunjwa ungekabikho nasesizalweni sikamamakho. Uthi ndandinawe futhi ndakwazi emveni koba ndikwazile. Athi uThixo iingcinga zam ziziphakamele iingcinga zakho. Athi kwaye iingcinga endinazo ngawe ayizongcinga zobubi kodwa ziingcinga to prosper you. Therefore singasuka njani kuThixo ngenxa yeentaba ezikuthethwe ngazo apha ezivela ngaphakathi nangaphandle. Kodwa sisuke sithi Yesu Nkosi sondela undigcine kayo. You do not quit because uvelelwa bububi. You do not quit because uvelelwa zintshaba. Sukulivumela utshaba lukugubungele kodwa suka weyise ngoba wena unoThixo ongamandla kuwe. Uthi lo mbhali ungekabunjwa mani ungekabikho kwasezibilinini zikamama wakho mna ndandilikhanganyile igama lakho. Uthi okwesithathu ungumkhonzi wami wena Sirayeli endiyakuhamba ngaye. Ungumkhonzi wami wena St. John and St. Chad endiyakuhamba ngaye. Ungumkhonzi wami wena athi uThixo akubize ngegama kule ndawo uhleli kuyo athi ndihamba ngawe apho uhamba khona ndibukisa ngawe njengoThixo. Ngoku ungakwantiswa yintoni unoThixo ohamba ngawe? Namhlanje kodwa ukusazi into yoba wena ungumkhonzi kaThixo kwaye uhamba ngawo uThixo. Uyabona ke kubakho i-requirements kwezi zinto. Xa umuntu ehamba ngawe nehambo yakho ichaza uba kuhonjiwe ngawe. Ukuthetha kwakho kuchaza into yoba ukhona umuntu ohombileyo ngawe.
ngokwenza kwami kuchaza intoba siphokazi tyhini hamba kakuhle ngoba ukhona umuntu ohombileyo ngawe. Kaloku xa lo muntu uhombileyo ngam, uhombileyo ngawe, singamphethanga kakuhle, look at the disappointment uThixo anokuba nayo kuthi. So ubeka nje uMgomo athi, uyabona Sirayeli, wena ungumkhonzi wami, ndihomba ngawe usuku zilungise. Uyazilungisa tyhini xa kuthiwa kuhonjwa ngawe kaloku. Awunxibi njena kanjani, wenza sure into yoba uyayilungisa, uyayayina impahla oyinxibileyo because ukhona umntu ohombe ngawe. So nawe funeka uhombe xa kuhonjiwe ngawe. So namhlanje ndifuna uzuphume apha uba ungekahombi uthi Thixo ndicela undibonise ukuba kuhanjwa njani kwaye kuhonjwa njani kule ndlela esikuyo. Jonga athi ke kulo mbhali, ndathi mna shini ndifumane ndazixhamla, ndawaphelisa amandla am ngochuku nangento engento. Noko ibango lam likuYehova, nomvuzo wam unoThixo wam. Ithini le nto? Ithi if izolo you were disappointed by somebody or by someone, okanye kukhona umuntu othethe amazwi angakuvisi kamnandi, okanye izenzo zakhe towards you, nawe ngokunjalo wangenzi kakuhle, hayi namhlanje phuma usazi intoba amandla akho suwanezela echukwini nakwinto engento, ngoba izukwenzela nto loo nto wena kuhonjiwe ngawe. Bayeke babe nochuku towards you, kodwa wena yima usithi Thixo ungamandla am. Don't waste your power. Don't waste your power on enemy. Because usathana lo muntu oza nochuku. So uthi lo mbhali uya-acknowledge, yabona ka ndim lo acknowledgeayo uba tyhini I have wasted my time dwelling on petty things. Izinto ezingazundaka, izinto ezingazukundisa-ndawo, izinto ezingazundinikeza bomi. Ndamamela izinto ezindichithayo, ndamamela abantu bendikhesa ndijongile, ndamamela abantu besithi izinto zam azizukuphumelela kuba kuthe, ndamamela abantu besithi akakho uThixo kum. Kodwa namhlanje zonke ezo zinto zizinto zochuku, wena uThixo ungamandla kuwe. Ndifuna amandla amatsha namhlanje, amandla amatsha phuma kwizinto ezingento, because asizukwenzela nto, ayazizukusandawo. I know abantwana bam bebesenza ugrade 12 ba-anxious ngoku, because akuzange kude kubele lixesha bengekazazi into yoba baqhube kanjani. Zizinto zochuku bantwana bam ezo. Shiya, linda kuThixo, ngoba eli xesha uzigcinayo umane ungakwazi ukulala, kungangeni nokutya, because irizalthi azikafiki. Zithi zawufika zifike une-distinction engummangaliso, uqombe yo I have wasted my time. Khalela into engenamsebenzi. So siyasuswa ekuzixhamleni nasekubapheliseni amandla ethu. Hayi kodwa masibuyeleni nyhani sifeyise reality. Uyatyhafa xa kukho into enochuku around you. Awinamdla wayo nayiphini into. Hayi ke luwesi oluza ecaweni, lukwenza ungafuni nokuyibona icawe. So ngale 15 kaJanuwari soze mna nawe ithi soze uzingombe uthi andisoze mna ndiphinde ndiphelise amandla am ngochuku. Because le nto inomntu singakuxenga thina sikubize eofisini sithi oh yini torho sukuyihoya le, yihoye le, yiyekele kuThixo le. Kodwa the reality is that inhliziyo yona xa ingevi kamandi noba singakukhathilisha kangakanani, kodwa kutsho izwi likaThixo lilo likukhamfathayo. Ayingomatini othi sukuwachitha amandla akho echukwini, kodwa kutsho
Jonga yabona emveni koba uyekile ukuchithela amandla akho exukwini nakwizinto ezingasi mntu ndawo, uthi lo mbhali ngenxa yoko okumkani bayakubona wena, bazawubona wena okumkani, wena into engelutho uThixo ayithatha ayihlalise namanene, wena ubonwe ngabantu abaphezulu, bakubona okumkani, bakubona abaphathi bakho, into abanangabana wena unomntu ohombileyo ngawe, basuke beme baqubude, basuke beme abantu baqubude, bamane besithi okunene siyambona uThixo wakho uyaphila. Tyhini asukumphathi wakho emsebenzini aqubude kuwe, ayawuvala kweyakho iofisi athi khandibonise mani lo msebenzi uba wenziwa kanjani, nawe usuke ungakhukhumali kuba uyayazi ukuba ngubani lo ungamandla kuwe. Asuke kumkani maqhude ngenxa kaYehova. Yabona ke le nto ndiyithathayo yaziwa ngumntu oyi-sales person. Umntu oseofisini ngeke ayazi xa, but a sales person will give you a correct testimony yokuba xa ibhizinesi isehla kwenzeka kanjani, naxa ibhizinesi inyuka kwenzeka kanjani. Asuka abantu besithi inyanga kaJanuwari ayiyonyanga intle for sales people, kodwa asukuthi xa kuvulela indlela baza abantu kuwe, athi umntu ndifuna le, athi umntu ndifuna le, zisuke zinyuka ii-sales zakho, bathi abaphathi wenze kanjani, uthi uThixo ungamandla kuwe. Nantso mani into esingayo, not to demoralize omnye nomnye, but to lift each other. Sazi ngoba xa ibhizinesi ingahambi kakuhle, uThixo likhona ixesha azawuvela triplishe, bathi abantu bebengezi kuwe ukuzothenga izinto zakho kuba bengenamali, kodwa athi xa ebapha imali bakhumbule uba ukhona unoteksi othile esidinga ukuyoyinvesta kuye. Because thina sikhetha imisebenzi ethile le, sithi ubhetere lo utheni lo, but sibiza ezi zinto zingathi azinamsebenzi kodwa zikukuphila kuthi. So kuyo yonke le nto athatha uThixo okumka baqubude. Jonga ke iBhayibhile ndiyayithanda, ayinanto ishiyile ngale nto. Abazukuqubuda ngenxa yakho, abazukuqubuda ngenxa yam, kodwa baza kuqubuda ngenxa kaYehova onyanisekileyo, oyingcwele kaSirayeli, ngokuba ekunyule wena. Unyulelwe into yoba baqubude abantu, buvele ubungqina, bavele abantu bathi siyambona uyaphila uYesu ebomini bukabani, emveni koko kungcwaliseke, kuzukiseke igama likaYehova, kungasuki kufuna ukungcwaliseka usiphokazi, ngoba ayinguye owenzileyo, nguYehova wemikhosi. Jonga ke wena unyulwe kule ndawo uhleli kuyo, noba unyulwe kweyiphini section. Yabona bandiphethe iphepha apha, eli phepha lithi executive choir members of the diocesan choir. Ithi Mrs. N. Majiza, ibabize behle bathathu. Omnye ngu-director of music, omnye ngu-secretary general ngaloo ndlela ibizwa ngayo, omnye ungu-recording secretary. Because uThixo aba bantu batheni banyule. Asinawuthi le misebenzi hayi imisebenzana, yimisebenzi le uThixo abanyulileyo abantu bakhe ukuba bakhokele. Sowukhokela kule ndawo uThixo akunyulele kuyo, bayikhokelisise. Because jonga bazawuqubuda abantu, and akuzujoyina that
uthatha utime noba ngubani kula dayosisi khwayi kuzawujoyina abantu abanyuliweyo nguThixo. Akuzukurecruitwa kuthiwe ucula kamandi khawuze wethu. Yake yandehlela nami kwathiwa ngicula kamandi. Ngicula kamandi. Because ezi zinto zifuna abantu abanyuliweyo nguThixo, abantu abangazufika basokolise. So join igift uzawufika usokolise. Xa ucela uThixo akulungise. So kujoyina ivestry uzawufika usokolise ufuna ukuba nguzwi lakhe kuba uzinyulanga wena unyulwa nguThixo. Yabona kuba uzinyule uzawuthetha kuthetho. Uba uzinyule uzawungamameli nomnye umuntu. Kodwa ukunyulwe nguThixo kuzathi xa kusithi wahlala phansi uvela ubheka uhlale phansi uyazi uba kuthethwa nawe. Therefore I am encouraging you. Hlala phansi nasemsebenzini. Bayeke bonke beme ngenyawo. Bathi nxa kutheni ehleli phansi nje. Hey hayi bo utheni simqhele ngoyena ume ngenyawo njena. Utheni ngoba suka wehlala phansi. Hey basuka bathi abantu bakuhlebe. Bakuhleba abantu bathi hey akatshintshanga ubani. But le change egcwele uThixo. I-change egcwele umoya oyingcwele. I-change egcwele amandla kaThixo athi noba ndingatshintsha anditshintsheli bantu kodwa nditshintshela lowo uhambileyo ngam. Yabona ukuthi xa kenze nje ezi zinto because ke uyayazi torho uyayi-understand uba abantu esingabo silikhuni and i-change ayikho lula. Uyakwazi uThixo ukumhlanhlatha amadolo umuntu ngokwakhe and it is possible. Uthi uPsalm 40 ndithembele kuYehova. Emveni koba uthembile wathembela kuYehova ithi wathoba wakuva ukuzibika kwami. Sukubava abantu abathi uThixo akeva. uThixo uyeva kwaye uThixo uyaphendula. Xa uThixo ulinde wena uzibike kuye uzijonga. Ithi le Bhayibhile wathoba uThixo. Wena uzibike nje mamalothana wathoba uThixo weva wakuphendula ukuzibika kwakho. So hamba kulonyaka usazi intoba unoThixo otheni othobayo eve athi akuphendule ukuzibika kwakho. Uthi umculi waseBantu Church of Christ uloThixo omkhulu osezulwini. Nguye lo esingaye namhlanje esizokuxhobisana ngaye. Uthi wandirhole Matini wentshabalala. Usukucinge apho uThixo asuka nawe khona. Usukucinga imigibe okhe wangena kuyo wakukhupha uThixo. Usukucinga izinto ongazange wazenza kakuhle kodwa wathi uThixo I am your God. Usukucinge amaxesha apho ubomi bakho wawubuchithele budengeni asukathi uThixo be comforted that wayeke ngaboma amaxesha okungazi. Ngoba uThixo nguThixo omrholayo umuntu entshabalalweni naseludakeni lomgqobhozo. Athi xa ethetha he lifted me up from the deep muddy clay. Athi lo mculi ndandithe gqaphu ndiseludakeni lwesono. Ungabonakali uba ndiyawuphuma, ungabonakali uba ndiyawuze ndikwazi ukuncothuleka, kodwa weza uJesu wandiphakamisa. Namhlanje uthi lo mbhali nditsho mna ndinguThixo ukuba ndinako kuba ndinazo nezithixo zazo zonke iindawo. So uba usesemgqobhozweni kancinci vumela uThixo akukhuphe. It is time. Jonga uthi lo mbhali akanelanga nje uThixo ukwenza loo nto, uye wakuqinisa ukunyathela kwam. Uqinisa uThixo because akafuni ubuyele kwaFaro. Ukuqinisa uThixo because akafuni ubuyele ekoneni kwakho. Ukuqinisa uThixo ukunyathela kwakho because ufuna
introduction nomuntu kwasekuqaleni ngengakhange alendishe apha. So sizowuthi siyanqanda asithi azizukwehlela nezinto kodwa sizowuthi wena uqinisiwe kaloku ukuhamba kwakho. Therefore xa ifikile ithi Nkosi nansi ifikile amandla ayaphela ongeza amandla kaloku uThixo ufuna ukuthi uba uye kuye ngezwi lakhe elalithethileyo. Sekuzokuthi ekugqibeleni in return wena verse 9 shumayela indaba ezilungileyo zobulungisa. Uthi lo mbhali ndashumayela indaba ezilungileyo zobulungisa ebandleni elikhulu. Likhulu ke kumele ibandla likhulu. Angazi ukuthi umuntu ufunela ngaphaya. Bona likhulu ebandleni elikhulu elileli. Iyabona andiwuthintelanga umlomo wami. When I preach the gospel, preach the good news, preach uYesu obuyayo, preach uYesu osindisayo, preach uYesu omkhuphayo umuntu entweni amfake entweni, preach uYesu ozihlambayo izono zomntu athi ndihlambe ngeyisope ndandiyakuhlambuluka. Awukwazi wena ukuhlambulula mntu nama ndikwazi ukuhlambulula mntu. nguYesu waseNazarethe okwazi ukuhlambulula umntu. Yile nto funeka simane sithandabisa simane sithi buya mbela buya, because asikwazi thina ukuba umntu simngcwalise okanye simkhese. So uthi irresponsibility yakho xa uphuma apha namhlanje kukushumayela indaba ezilungileyo zobulungisa. Emveni kokushumayela indaba ezilungileyo zobulungisa zivele ipromises zikaThixo zikwenze ibe nguwe lo uthi wena Yehova akuyi uzithintela imfesane zakho kum. Inceba nenyaniso yakho iyakuhlala indilondoloza. Ungolondoloziweyo wena ubona nje. Jonga imigibe ungene kuyo awangena because ulondoloziwe uThixo. Inceba nemfesane yakhe ihleli kuwe. Kuba ke kuko konke oku athi kulasa sifundo sesibini uthembekile uThixo enabizelwa nguye. Ubizelwe nguye phi ke ebudlelaneni bonyana wakhe. Ubani unyana wakhe? uYesu Kristu inkosi yethu. Ngulo uYohane ekugqibeleni angqina ngaye athi nanso imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Nanso imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Athi ngimbonile umoya usihla njengehobe ephuma ezulwini wahlala phezu kwakhe. Obu athi bubungqina endibenzayo nam ndibonile kwaye ndingqinile ukuba uThixo unguThixo ongunyana kaThixo. Therefore xa siphuma namhlanje uyaniba masinethongi yehlisile kuba ndirhalela uba siyive sonke le nto. Uhlelwe ngumthandazo othi bawo inceba yakho iyodwa yandamkela yandibiza indibizele enkonzweni yakho. Uthi ndiqinise ke ngomoya wakho ingcwele undenze ndikulungele ukubizwa ukuba ndingumntwana wakho nokungena ebukumkanini bakho ngoba wena wenzelwe inceba kwaye ubiziwe egameni lenkosi uYesu. uThixo ngamazwi amakhulu kangakanani nokuba engumkhombandlela wokuhamba lonyaka uba sikhumbule bangaba sinoThixo ongamandla ethu ngamaxesha onke kwizinto zonke ezingamahla ndinyuka sinaye umthethelele sinaye
sibulela uThixo ngemisebenzi engakanani athe wasipha amandla basithwala izolo imingcwabo ebesinayo sithandazela uThixo nabo sizababeka kuba ngaba abenalo makhaya athe ashiwa ngabantu bawo. Sibulela uThixo ngesidlo senkosi esawusifumana ngale mina namhlanje kuba ngaba athi ngamaxesha onke ahlale esomeleza siseluthando lwakhe sonke Nkosi ngenceba yakho. Phepha 112 sithandazele lonke ibandla. Thixo ongamandla onke bawasezulwini usifundisile ukuthandaza nokwenza imibulelo ngenxa yabantu bonke. Yamkela imithandazo yethu esiyenzela ikerike yeKatolika iwaza amandla umoya wakho ukuze bonke abantwana bakho bavumelane ngenyaniso yelizwi lakho elingcwele bahlale bemanyene beseluthandweni lwakho. Sithandazela isicaka sakho uEbeneza uBishop wethu kunye noThabo imetropolitan yaphondo nabo bonke abalungiseleli belizwi nesakramende zakho bathi ngenhlalo nokufundisa kwabo balubonakalise uzuko lwakho ukuze zisondezwe kuwe zonke inhlanga. Luleka uphumelelise siyakuthandaza abo bazamela ukusasaza kwendaba zakho ezilungileyo uwakhanyisele ngomoya wakho onke amaziko omsebenzi nawemfundo nawokuphelisa. Siyakubonga sibe Nkosi sithandazela abo basemagunyeni nakwizikhundla zolawulo phakathi kwezizwe ukuze balawule ngobulumko nangobulungisa bakhuthaze uxolo nolonwabo ehlabathini lonke. Bandla nakubo bonke abantu bakho kwimisebenzi yabo nika ubabalo lwakho lwasezulwini ukuze silive ilizwi lakho elingcwele ngenhliziyo ezikudlulamileyo ezikuhlonelayo sikukhonze ngokunyanisekileyo bonke ubomi bethu. Sene yakho bawo yonwabisa uphilise abo basezinkathazweni nasezinsizini abasweleyo wana bagulayo. Sikubonga sikubulela ngabangcwele bakho bonke ngokukodwa ngentombi esikelelweyo uMaria unina kaYesu Kristu Nkosi yethu nangawo amagorha okholo ezizukulwaneni zonke saye siziyaleza izicaka zakho ezafayo sithandaza ukuba thina singene kunye nabo kwinzaliseko yovuyo lwakho olungapheliyo. Siyakubonga sibe Nkosi elungileyo wenze ukuba ungcwele ngenxa kaYesu Kristu.